Fastyr mie reesht, va mee ersooyl ec lieh imbagh ayns Lunnin son y chooid smoo, v'eh feer vie, ren mee goaill soylley jeh, but bee'm er ash mairagh, ayns y voghrey bee'm gynsaghey maddaght, as va mee just er ve cur cooidjagh beggan obbyr, as ta shin just goll harrish maddaght, ren shin, you know, just roish lieh imbagh. So, just prowal geddyn ny paitçhyn smooinaghtyn mychione ny reddyn ren ad. So, hoshiaght jannoo beggan summyn gollrish shoh. Er lhiam's dy vel shoh kiart, nagh vel? 44 plus 24 jannoo 68, nagh vel? Vel shoh kiart? 79 plus 24, ta shen jannoo 103, nagh vel? Er lhiam's dy vel mee kiart ayns shoh. Tooilley summyn ayns shoh. Nee'm geddyn rey rish shoh son mairagh. Cha nel mee geearree shen. Cre elley vees mayd jannoo? Well, beggan corralagh, fractions, just stoo nagh vel feer doillee, 'cause ayns shoh 2 stiagh 10 sampleyr, son soilshaghey magh as queigoo, daa ayn as queigoo, ta shen shen, nagh vel, as tree ayn, ta shen shen. Tooilley summyn ayns shoh, nane jeant harrish, 0.3 plus 0.8, ta shen 1.1, nagh vel? Cre mychione shoh, vel fys ec peiagh erbee? 0.9 plus 0.4, ta shen jannoo 1.3, er lhiam's dy vel mee kiart ayns shen. Lurg shen, goaill ersooyl, ta shin er ve cliaghtey yn aght share dy yannoo shen. Sampleyr jeant ayns shoh nish, hannah, as fer elley, so c'red ta 987 goaill ersooyl 872? Er lhiam's dy vel, vel shoh kiart? Shen kiart, nagh vel? 115. Cloie lesh argid, va ny paitçhyn er ve cloie lesh argid neesht. As just jannoo plusyn as goaill ersooyl lesh yn argid. So, quoid ta ny corranyn buigh as blaaghyn costal ry-cheilley. So, my t'ou kionnaghey corran buigh as blaaghyn, corran buigh punt as 20, blaaghyn 3 punt dy lieh. So, ooilley cooidjagh ta shen 4 punt as 70 ping, nagh vel? Tooilley sampleyryn ayns shoh. Tooilley maddaght, agh yn keayrt shoh lesh argid, so my ta punt as 80 ping ayd. So, c'red t'ou ayns feme jeh cur ayns shoh, t'ad ansoor punt ponc 80 ping, so lhisagh shen ve 0.68 ping, er lhiam's. Shen kiart, nagh vel? Bishaghey. My ta 41 ayd, t'ou bishaghey eh liorish queig ny sampleyryn, as shoh yn aght dy vel ny paitçhyn jannoo 80 liorish 5, shen jannoo shen, nagh vel? 1 liorish 5, shen, so ta'n ansoor 205. Va shin er ve jannoo towse, measurement, neesht, as yn anchaslys eddyr millimeter as centimeter as meteryn as stoo gollrish shen. So, tooilley sampleyryn ayns shoh. Yn red cheddin lesh meteryn as kilometeryn, as tooilley sampleyryn ayns shoh. So ta shen sorçh dy red bee'm jannoo moghrey mairagh ayns maddaght. Just, ta shen just goll harrish stoo son yn chooid smoo. Bee'm jannoo tooilley stoo smoo doillee ny lurg shen. As ta mee dy ghra yn irriney, ta mee jannoo yn un red ayns Gaelg as ayns yn bun-chooish, stoo mychione Papua New Guinea. Bee'm just goll harrish stoo Jelune, just dy yannoo shickyr nagh vel shin ooilley er jarrood ram, as s'licklee dy vel mish er jarrood ram harrish yn lieh imbagh as ny paitçhyn neesht. Ansherbee, shen eh son nish, as bee'm loayrt tooilley ayns shiaghtin. Shen eh.